Que me dio demasiada risa. Crocillan en Cristo, Señor. Ay, güey, puta. Juan, ¿cuál es tu puesto de votación? El Sena. No, aquí mismo. En centro comercial que está acá. Ah, bueno. Votar en un Entonces, centro comercial, ¿no? Está llamativo eso. Entonces vete a la mierda. No, ya estoy en la mierda. Ya no puedo porque ya estoy. Se nota. El micro lo demuestra. Entonces vete a Bergamasco. Ah, joder, se escucha mal, ok. Por momentos se Sí. corta. Entonces vete a Bergamasco. Ahorita con tu bergamasco, vale. Sí. Está cogiendo horrendo. Ya es como la reina. Estoy super washer este hijo de puta. Jugando GD, no me sorprende. Todos No estamos quiero washed. No quiero jugar player. No puedo jugar a P porque ya tengo el raid. Te voy a meterle un Gate y ya. Vale, no se ha descontado hasta ahora. Hace 777 años no juego con Play. ¡Ya! Ya, bro. ¿Qué pasó? ¡Ya! Peor. ¡Peor! Peor, ¡Ya! No, Ah, vale. Ay, es que yo bueno. pensaba que... Yo pensaba que era un nivel más difícil. Sí, o sea, Gravity, pues claro, complicado, pero Black Mesa es súper fácil. No es al revés.